Bangni takhok tei bukok song tini hingke Tridev Deborma bai Resma Debormani kalai panda khlaijaknani thangui tongo chulani para hingke Khwai Purbo Toksaini Bwrwini para hingke Oilanpur Mutai parani omo hingkai chulani para norok nugui mankhana sadini gate o gate to kwbangma bwrwi rokno bachalaijak tamni hingke bwrwi kwtamno borok gate to bachalaiui lamchok soklai tongo bwrwi kwtal lamao phai sokpakia hinui khobor mankha jotono nasinglaijaak bwrwi kwtalno lamjak songnani bagwi omo hingkai chulani kalaibari pandani gate bwrwi kwtal phai sokpakia norok nugui mankhana o bwskangni ri kwchak thuklubjak hingke bwrwi kwtal phai tongo norok nugui mankha bwskangni norok nugui mankhai hi oborok hingkai bwrwini digini borok tabuk sadi bari o twrwk hablai tongo eke norok paya sak jora tinini ok kailai pandani program no norok paya sak jora no nai tongbai jadi aswkno hambai tabuk hingke bwrwi no pawdalok salaikya tabuk twrwk kailai pandani panel phaijingo thanglai tongo omorok jotono bwrwi songrok tabuk twrwk panel bisingo hablainai omo wngkha first gate ni lama yangtui no kailai pandani bari o thangmani lama norok nai tongdi belai kheno thas khlaiui sajokha o pendel sajokmase 40,000 taka hinui chulani buphani khuktui koktoma saui mankha naidi bwswk koloma khai pendel sajokha nai tongdi norok twrwk tabuk kailai panda bisingo thangui tongo norok nugui mankhana kwbangma borok asukjak panel bisingo yang yagradi khe maisarimani thai o bwrwi rok piring poroi himlai tongmani hingke abo khai kaimani jaga norok nai tongdi omorok hingkai baksa yang chulani digini borok tei bwrwini digini borok sapul napul wngui tongkha omo hingkai kailaimani jaga norok nuhurkhana o jaga no tini borok no kainai Tridev Deborma bai Resma Deborma no tini borok no kainai kaisa kok sanai tam sanai kini tema sana tong sanai sanai am sesuatu ঠিক রেস মাও ঠিক আমো হেনো মজুদিন তো সাইনো সাইবে থাকা লেউই ছপাইখা কোন সালাইয়া নং বড় থাক তুমি তেমা যে তোলা মালিক তো বসবো বিনাই আমগো মালিক আমো মালিক তুগে নং মালিক কানাকে তামনা নাম আরো সালাইন মানসি না নংখাইতে খাইনালিয়া নাই মাত খাইনা আমনো সিস্টেম বগিন বাইবুলা শিখানো চুনারিও নর কুনিদো খরচান মালিক তে খরচা কুনিদো নর খামদাং লাই তংলাইদি খরচানি পদাতে খরচা তিজুরু লাইদি নি উনাউন বগিন এলেন বাবা আমনো ফুরো নর আমো গে তংলি আমো চিনি ফ্যামিলি আন্নু খুং যে পুরো নাইথক নুই কাসাওনো আন্নু পুরো কিছু শান্তি সকইনানি আশা করব नु खुसी पुलांदे फैसा फैसा बोसाबती गुन बंगनि
aro kesang toto gece nukung protiti nukung no kesang toto ngeni para kesang toto ngai ta para kesang toto ngai Rajnagar area kesang toto ngai protiti para kesang toto protiti Rajnagar hai area jodi kesang toto hingang kai asta district kesang toto ngai ang Wilana 3 day plus sungai nini yak sigala besazak res mano ini nih pokoknya kayak gini ang mono nih hit semua tongnya ini nih kok dari mana enggak itu mono hamzang mah beke biasa kayak tuh nih mau lobby tongnya ini nih kok dari mana mereka hambai res mano ang hai semua ini ya gara pecima basazak takut 3 day no ini simi ini kayak saya ini ya cagai bono bobai tanglan ini nggak gosi mana biasa kan kalau hamzah mah baik itu nih mungkin karena ini kok dari mana balik ya hambai anti cahin hai nono kita pasaran baik banyak garden nono kenoni no yang res mani bufa mutri debri bufa borok kenoni no kumar genang borok nih bumung us kalau orang tuh dari kai makai camai sudonya dia kisah zaman kai torun camai angat timang taklay malay kusu enggak tini kai bumung ngasih sekolah kumar ke kenunin tong yang ke Ajit Kumar ke Krishna Kumar genang kena enggak norong nang singani musuh palni bus kamu norong nih cere rokno kai thaniwo tini kuno got hoya ko mo chasu yang maratir kuri amlay kare borok kai jaga nukung khawoi kahamui tongkham bele hambai asudi borok bo hamui kai jaga tongkhung abon gosio borok ni kun apoti kre oro chung tongner ni bisingo chela buri joto ni bisingo angor joto no sunna ni musingo kebo buri sikla 3 day no hamna to tong tonggo chali tango tak kai gen nte malia bele hambai tong yana na kre bele hambai res mana hamdane chelato to achar boro kaina thani ke mne kuno apatti kri na bla kre bele ka hambai nor boro to au hima be na boro no kaina ke mne kuno apatti kre ami atayawo masa probo tong probo gurei probo tong thoya probo beba gono nono hamjak mabai kaito ni mo sengsara nai amen ya kale bela hambai chung ya pak kholo le mamla bela hambai boro kholo boro khoroksa no tabi astem slide nai
Thogay no chongo kaham hamya jora logir nani bagay dagiwo Thuya sa logir na bagay mangso no chongo Kai tor nai ma ba Kai tor ma ba Kai tor chong ma ba Kai tor sna ma ba Ma phano ya kar phaya Ta khu khu ba chale Kutali mang no khole Pai tor no bes kang song Kutal ma pha kutal no kho Abo se bini tong kha Kai tor se nama raida se bole bono chmara kha Kai tor nai ma ba Kai tor ma ba Kai tor chong ma ba Kai tor sna ma ba Sai chung